significance and symbolism. It is a time of new beginnings for toddlers as they're now old enough to understand right from wrong and the consequences of action. Good evening, ladies and gentlemen. We are gathered here this evening to celebrate the gift of life, especially the gift of life He gave to Chrislane Dominic, who's celebrating her 7th birthday today. A 7th birthday celebration is an unforgettable event in a young girl's life. She will remember this day in her life as she grows older. In the land not so far away, there was once a little girl with the beauty of an angel. It's hard to believe that our pretty, sweet little Chrislane is already turned 7 years old. 7 years ago, she came into a world full of more unknown that we could have ever imagined. She grew up with so much kindness. That is why she is loved by many. At her very young age, she is now ready for adventure for the sake of fun and friendship. Without further ado, let us put our hands together as we welcome the main highlight of this celebration. Ladies and gentlemen, our lucky celebrant, Chrislane Dominic. A big round of applause, please. Before we start our program, let us bow our heads and offer a short prayer to thank the Lord for today's blessing and ask for guidance through this celebration. To lead us in prayer, may I call on Pastor Armando Yacon to lead the prayer. Okay, magkapiyong yaw, mag-ampot ka. Kani mo Diyos, nga labing gamahanan, nagiya sa among kinabuhi. Salamat amahan ni kahaponon sa usak kabukason o Diyos. Sa adlaw nga natawhan ni Chrislane Tamo, ugad ikaw Diyos magapanalangin kaniya. Ikaw maghatag kaniya o Diyos o dugang pa nadaghan nga tuig nga sa iyang natawhan. Hinat Ginoo nga sa iyang kinabuhi o Diyos, ikaw maghatag kaniya o Diyos. Ugay ka nga sa Holy Spirit, nagagikan dahil kami Ginoo ang alam ng balon. Ilabi na Ginoo sa iyang mga ginikanan, nag-amuman ini. Nagpasalamat ko sa sila dahil kami mo, Diyos, kininga bata na tao, adiin adunay kahadlok sa iyang mga ginikanan. Salamat sila nagpasalamat ang Diyos sa ilang pagmatutunin ni Ginoo o sa ilang pagsilbi ng bata, hindi na po nito buo. Sa ilang kusog, sa tanan mga butang Ginoo, bisan pag-ulga, tingkat na sa kapunon. Salamat Ginoo sa mga apuan ini, sa babae o sa lalaki. Naaliya siya karon Ginoo, nag-celebrate ini nga birthday. Inato ang Diyos, kiningatak na sa kapunon, naghahatag ikaw kanilang rodhiya, bisan palor, sa ilang kinabuhi Ginoo, bisan sa ilang mga butang Ginoo nga ilang pagkabuhaton karong kahaponon. Ikaw Ginoo magapanalangin kanila, ikaw magasupply Lord sa tanan nga ilang kinahanglan, bisan pa Ginoo sa ining bata Ginoo. Unta o Diyos nga isang kaalam kahibalo aron o Diyos nga inigdako niya mahimo siya sa Diyos makasunod sa iyang gilinganan. Salamat kay Ginoo nga takna i-bless din Ginoo tanan ani ni mga kabataan o ginapalor nga ikaw magatabang usab sa mga kabataan ni adini ilabi ang Lord sa iyang magdilikanan usab Ginoo nga ikaw magapanalangin sa tanan o Diyos nga adini karon sa tanan ana sa libo bisan sa Lord ang ilang mga lolo nga nagahatag og kaugmaon nga bata. Salamat Ginoo sa ginikanan ug salamat sa Diyos sa ilang tanan sa ilang pagkabuhaton o Diyos karong kagahapon ikaw maghatag ng kalipay diin Ginoo naga-celebrate sila sa birthday nga bata Lord taga siya og daghang kataligan sa iyang birthday nga mahimo o Diyos nga ilabi sa iyang kinabuhi karon. Nadino Diyos, imo siya Diyos,
nga tagaan o giya sa iyang kinabuhi bisang-bisang pag-eskwela. Bisang Ginoo sa katublo niya sa mga teacher Ginoo. So ikaw Diyos magkapasabot nga nga bata nga magtubo nga dunay kahadlok ni kanimo. Salamat kini tagna sa kapunon. Akong gitugyan ug gipasalamatan yalaman sa ngalan ni Ginoong Kristo. Among Ginoo manluwas. Amen. Alright, please be seated. Wow, partner, what a great afternoon we have. Very well said, partner. Because together with a great afternoon, we are celebrating and now witnessing the 7th birthday celebration of Chrislane Dominic. I'm Desiree Angel, And I'm Legion Agos, your host for this special occasion, and we're so excited to celebrate with all of you. So let's get ready to have fun, share laughter, and make unforgettable memories together. But before anything, let us welcome the mother of our celebrant, Mrs. Rowan Tamo, to give her opening message. A big hand, please. Hello. Okay, may gabi sa tanan. So, hapit na mo gabi. So, bago ko mag-message sa akong opening, I would like to ask an apology nga nasa invitation is 3:30 but nagsugod ta about 5 p.m. So, pasensya na, medyo layo lang yung, saba? Sinalayo? Basta, pasensya kayo nga doon ito nag-start. But, this event is not so formal, pero nag-effort ang akong mga MCO pa-welcome ang medyo formal kayo na program. So, bago ang tanan, akong pasalamat sa Ginoo nga napakaroon diri labi na ang akong pamilya nga gikan pa ni sa daet ka Marinsur nga daan nilang yun para sa birthday ni Chrislane. Gusto na ko silang i-pasalamatan. Salamat kayo sa inyo. Nakompleto ako ang ubang mga mangkod nga layo-layo po gigitanan. Salamat kayo. Pero later na ko magpasalamat sa akong taas ng message. So, kani siya nga activity amo siyang kanang kamutan as a parent para ma-experience ni Chrislane ang feeling nga ma-experience ang servant bibo. So, wala ko kabalo nga nadalin ani. So, na nag-suggest na why not nga ato siyang pa-experience sa inani na celebration. So, hinaot, bibi ate, nalipay ka o ma-enjoy. Later na yung mga parlor games, kauban na yung mga classmates. O, welcome mong tanan sa ito ang 7th birthday celebration ni Chrislane. Dagang salamat. Hey, thank you so much, Ma'am. At this juncture, it's now the time to give the 7 candles to our birthday celebrant. Each candle represents a wish, prayer, or hope for Chrislane Dominic. Candle lighter, Mrs. Jovelyn G. Tamo. A round of applause. Hi, Gigi Ate! Message ni nanay para sa imo hagal. Kaila ko dali kita. May all your dreams come shining through. Anak lang yun siya. And God bless. And happy 7th birthday to you. Unta malipayon ka. I love you. And God bless. Yes. Okay. Blow the candle. Yes. Happy birthday and more birthday to come. So God bless you and stay pretty and also stay cheerful and stay healthy. That's all, and happy birthday again. Okay. What a wonderful message. Okay, next round to give the 7 candles. We have Mara Claire and Tamo. a round of applause, please. Happy birthday to my best friend and my confidant. May your birthday be as bright and cheerful as you are. Happy birthday, Ate. Okay. What a sweet. Hi, Ate. Happy birthday. Wala ko na yung masulti is stay healthy and be kind always sa
Ikalang ka na mong tanan, love ka. Thank you sa pag-ano kay Dalia, always. Salamat. Okay, thank you so much. Okay, the next one to give the seventh candle, we have Elijah Wood. Go. Happy birthday, Chris. Stay healthy and always look and study hard. Ate, Ah. palunga ang Hi, Ate. Happy birthday. Now, tagaan na yung lawas. We have the last one, the mother of our celebrant, Ma'am Roweline and Tama. A round of applause, please. Good birthday, happy birthday. Happy ka na rin? Happy? Uy, hindi mo nag-smile. Smile na. Happy birthday talaga. Love ko naman. Mga always ka nga mga baby. Nabulan. Next activity, which is the giving of the seven balloons. Okay, unsa itong masulti sa ato ang birthday celebrant? Birthday, Christine. Okay, he's going to cry. Yes, thank you so much. Okay, unsa mo sa inyo sa birthday celebrant? Happy birthday, Christine. Okay, happy birthday, Christine. Okay. Happy birthday, Christine. Pagkat mabalik-balik yung pagkabuot. Wow! Ang taba na balik-balik ang pagkabuutan. Para sweet message. Birthday, Christine. Yay! Happy birthday! Okay. Happy birthday, Christine. Happy birthday. Wishing you happy birthday, Christine. Happy birthday, Christine. Happy birthday, Christine. Okay, wishing you a happy birthday now. Going to have your dance, your first dance. Wow. Please, palakpak. Wow. Wow, na-appreciate ka, Claire. Okay, is what we call
Chrislyn Dominic Tamo. Okay, very good. So you can claim your prize over there. Hello? Okay, that is our first song from Ate Alice. Wow, it's a shoes and a hair clip. Okay, thank you so much. The next one to give the 7 gifts, we have Marley M. Manabi. Maria M. Manabi, sorry. Okay, again, birthday gift. Happy ka sa Nika. What's it's a slime. Yes. Next one to give a gift to our birthday celebrant, we have Mr. Ray Manapin. Okay, enjoy your day. What's inside the gift? It's a pair of slippers. We have Marichu C. Matubang. Ay, di ate. Ang regalo sa inyo. Sana ingat ko palagi na. Prima. Next, Maui Jean C. Matubang. Dati Okay, wala siya pero na siya regalo para sa atong birthday celebrant. Okay, next, we have Jealousy Matubang. Happy birthday to the ate. Magamit mo rin sa school yung mga akong gifts mo ha. God bless o healthy lang birthday. Okay, thank you so much. Okay, we have Rachel Morales. Pero unfortunately, wala siya karon. Miss Hope. Birthday then magamit mo muna siya pero pagka school time, hindi lang ka magamit kami ha. Pag free time lang, okay? Happy birthday again, Biapi. Okay, thank you so much. What's the gift? Kita. Okay, we have the last but not the least, Mr. Roel C. Matubang Jr. Dati Okay, walang yapon pero na siya'y regalo.
Okay, that's it. Okay, so the giving of 7 bills. Okay, the first one is Mr. Ruel C. Matubang Jr. We have Sean Michael M. Tamo. Okay, we have Roelson C. Matubang. Okay, we have Roelson C. Matubang. Smile ba, Ting? 1, 2, 3. Okay, now we have Mr. Lyndon Ligon. Okay, the last but not the least, we have Miss Ho. Smile. 1, 2, 3. Good afternoon, everyone. Thank you for coming to my birthday celebration. I hope you enjoy the party. Thank you, Mama and Dada sa handa. Thank you for bringing sa show. Okay, sige, thank you daw sa mga And now, ipanggutom na ba ang tanan? Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God be the Lord God. May the Lord God bless you. Happy birthday, Chrisley! Okay, at this moment of time, we will witnessing the blowing of candles of our birthday celebration. Wala pa, isa. Wala pa sa buhay. Wala siya nag-wish. Wish ka. Ano lang mo. Sige. Okay, make your wish. Okay, nanakagin. Tigas. Okay. Smile. Yay! Smile sa. Please, smile please. Yeah. Beto na ka? Sige, ito na. Isa-isa lang kalinya ha. O, isa lang kalinya. Mag-line na, mag-line. Sige, line na, line. Next. Isa lang yung ha. Tanong, nagro ko bisa ka. Kimoto ni? Si paraan ni? Ano, sinabi. Kasi daw itong butang sa 7 ko on. Kasi mo siya na. Kanya ito to. Asa? Ito. Singon. Hi, Joy. Isa mo, Joy. Kana imong gusto dito ni? Pagkakya. Hi, Joy. Kanya ko iya. Sige, ang katong wala pa. Isa bata na pa isa, te. Ay, dali. Si Tani. Tommy, ni? Isa na. Isa na kami? Or kato? Pili ka. Tommy, kato. Sige, pila na itong mga wala pa. Dali na. Hoy, Joseph! Abigail! Come on! Okay, so katong mga wala pa daw, sila na mag-ibig. Kani, oh, baby, oh. Baby, wala.
Tabangan siya. Kani ka to. Kani. Ang pangalan ni mo? What's your name? It's Audrey. Ako nga yung kani ka to. Diyan is ako ni siya. Napa. Ito, girl ba yun? Ang bayit man is balang. Ayun lang, ito yung pera. Your hands. Try mo yung hands. Kadit. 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 Kanay ka to. Kanay? Yeah. Mahurot na. Sorry na lang. Sige. What's the wings? Kanila lang. Sobra. Ito. Oh. Si First. Ay, oh, mag-play po. Sige lang, Happy birthday, baby girl. My birthday is to come, baby girl. Happy birthday. God bless. Ayan, happy birthday, baby ate. You're no longer a baby. Ayun. Enjoy your day. Amping-amping. See you soon. Hello, Mate. Happy 7th birthday. Wishing you all the best, the happiness, the good health. Kauban sa mga inang sinada. I hope na magiging successful ka in the future. Basta mo lang yung center si God sa mga kinabuhi. Magsimba turning, mag-pray. 7 years old na ka, pero ikaw gihapon ang baby, kung hindi na magbago. Late na ang gift niya, tiwapsan mo ang mag-celebrate niya hanggang sa kinunday na niyong birthday. Once again, happy 7th birthday. Enjoy your day today. And ikaw ang prinsesa karon. Good days from Ate Hope and me. Bye-bye natin. Hey, baby girl. Wish ko sa'yo is lagi kang malusog and sana lagi kang masaya. Enjoy your day. Ibig yan. Mayang gabi sa kanyang tanan. Ayan, shout out sa inyong tanan mo. So, natin batiin mo, natin batiin si baby girl, happy birthday. I wish love dito ka mo simple. Always mabait mo baby girl. Siyempre, napakabigo na bata, no? Galing manta. Yan. Kita ingat palagi.
this. Simple pa lang. Ayun, happy birthday baby girl. Enjoy your day. More candle to blow. At maging mabait kang bata. God bless. Happy birthday baby girl. And enjoy sa imong birthday baby girl ha. And then magpakabutan ka. Always good health and more birthdays to come. Okay, Happy good. birthday, Baby girl. baby girl. And enjoy your day. Enjoy your day. Happy birthday once again. God Happy bless. birthday once again. God bless. Okay. Hello baby girl. Happy birthday sa iyo. And more birthday to come. At siyempre pakabait ka. Special kay mama mo. Ayan kay kuya. And ayan, soon alam ko makamdam mo yung mga dreams sa buhay. Basta palaging maging mabuting bata lang. And siyempre palagi tayong magabayan ni Lord. And I hope masaya ka sa iyong kaarawan. At siyempre lahat ng iyong hinangad sa buhay ay sana soon to be ay makamtang nila. And siyempre mag-aral mabuti na bigger. And ayan, happy birthday ulit. Enjoy your day. And see you soon. Hello baby girl, happy birthday. Ayan, si Tito Regan mo ito. So, ayan, happy birthday sa iyo. Mag-enjoy lang yung karawan mo. And wish ko sa iyo more birthdays to come and good health. And ayan, maging successful ka pagdating ng panahon. So, ayan, happy birthday. Bye-bye. Happy birthday, Chrislyn. Happy birthday, Chrislyn. Happy birthday, Chrislyn. Happy birthday. I wish you more birthdays to come and good girl lang always. Stay healthy na bata. Ginawa sa kadindin ni ang first birthday na wala kasi ng celebration. Sige lang, see you soon. And once again, happy 7th birthday. Stay safe and God bless. Happy birthday, baby Arthur. Wishing you all the best and a good health. More birthdays to come. Enjoy your day. Happy birthday, Isam. Hi, Chrislyn. Happy birthday. Amping wish. Hi, baby girl. Happy birthday. More birthdays to come. Enjoy ka palagi and enjoy your special day. Miss you. I love you more. Hi, baby Ate Nainin. Happiest birthday. More birthdays to come and amping sa inyo dyan. Ingatan mo lang si self ang sarili mo. I-enjoy mo ang pagkabata. Yun lang. And love you and mag-iingat ka na. God bless. Hello baby girl. Ayan, binabati kita ng happy birthday. Sana masaya ka sa kaarawan mo and wish ko lang sana marami pang birthday dumating sa'yo. More blessing and sana makamit mo yung pangarap mo sa buhay baby girl. And magpakabait ka. Be a good girl and ayan, basta binabati kita ng happy birthday. Ingat kayo dyan. God bless. Baby girl, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, baby Ate. May you have more birthday to come. Study hard. God bless. Na.